tiwtorial ar sut I weithredu'r sgriwdreifer gwactod ar gyfer sgriwiau anfagnetig. Mewn osodwch ddarn y sgriwdreifer i'r sgriwdreifer gwactod. Cydosod y pen clampio. Cysylltu plwg ar cyflenwad pŵer. Cysylltu'r ben cebel hwn ar sgriwdreifer. Cysylltu pen arall y cebel ar cyflenwad pŵer. Mewn osodwch y distawrwydd ar tiwbair yn y generadur gwactod. Trowch y ffynhonnell pŵer, y ffynhonnell air ymlaen ac agorwch y peiriant bwyd o sgriw. Daw'r sgriwiau allan yn unol ar panel cylchdroen awtomatig. Dewis sgriw gyda'r sgriwdreifer gwactod. Pen clampio wedi'i ddylunio'n arbennig ar gyfer y twll sgriw dwfn. Yn berthnasol ar gyfer sgriwiau hir ac anfagnetig.